ဓမ္မမိတ်ဆွေသူတော်စင်ပေါင်းတို့ မင်းကွန်းဆရာတော်ဘုရားကြီး ဂါရတော်မြတ်ကြီး မြတ်သိန်းတန်ဆရာတော်ဘုရားကြီး ဂါရတော်မြတ်ကြီး ရကန်းစင်တော်ဆရာတော်ဘုရားကြီး ဂါရတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်စုံ တန်ခိုးတော်ကုန်းနဲ့ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ arahato ကိလေသာကင်းစင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ arahato ဆိတ်ကွေးရာရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှုဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်နဲ့လည်းပြုတော်မူမူ၊ နှုတ်တော်ဖြင့်လည်း ပြုပင်ကြံစည်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ arahato လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအားလုံးတို့၏ ပူဇော်အတုကို ခံယူတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား၊ sammāsambuddhassa သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဆရာမကုသရမူဉာဏ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင်ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Namo ရိုသေမြတ်နိုး လက်စွပ်မိုး၍ရှိခိုး ကရောပါ၏အရှင်ဘုရား။ မင်းကွန်းဆရာတော်ဘုရားကြီး၏ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေသော အန္တရာယ်များကိုကင်းစေသော ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Bhavantuttahave buddho tiṇṇannakkuvidū, etena tissavasena gammānaṃ me samijjhantu. Yadidaṃ maggo, maggo mokkho essarikaṃ dukkhaṃ, etena tissavasena gammānaṃ me samijjhantu. Saṅgho ve tiṇṇagantāro puññakkhettaṃ anuttaro, etena dukkhaṃ, etena tissavasena gammānaṃ me samijjhantu. Saṅgho ve tiṇṇagantāro puññakkhettaṃ anuttaro, etena tissavasena gammānaṃ me samijjhantu. မြတ်သိန်းတန်ဆရာတော်ဘုရားကြီး၏ ကပ်ဘေးရောဂါပေါင်းမှ ကာကွယ်စေသောဂါထာတော်။ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattā. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpaṃ anattā. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattā. Anantaṃ balavaṃ buddhaṃ, anantaṃ gosaraṃ dhammaṃ, anantaṃ ariyasaṅghaṃ, anantaṃ bodhimuttamaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattā. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattā. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattā. Anantaṃ balavaṃ buddhaṃ, anantaṃ gosaraṃ dhammaṃ, anantaṃ ariyasaṅghaṃ, anantaṃ bodhimuttamaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattā. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattā. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpaṃ aniccaṃ dukkhānattā. Anantā balavā buddhā anantā kusalā dhammā anantā ariyasaṅghā anantā bodhimuttamakā. ရက္ခစင်တုင် ဆရာတော်ဘုရားကြီး ချီးမြှင့်တော်မူသော ကာလတော် Siddhi bhagavā arahaṃ buddho me sattappākāraṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Siddhi bhagavā arahaṃ dhammo me sattappākāraṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Siddhi bhagavā arahaṃ saṅgho me sattappākāraṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Siddhi bhagavā arahaṃ buddho me sattappākāraṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Siddhi bhagavā arahaṃ dhammo me sattappākāraṃ